Kapiya niyan rktano, bagian tano, si Alim Abul Khair, si Alim Ismail Balindong. Bagi so miyembro sii sa giyangkaya opama na giyangkaya Al Asdiqa Foundation of the Philippines, sa skaniyan i pambabaloy a chairman of the board sii sa giyangkaya Al Asdiqa. Alhamdulillah, katii a miyakatalingoma a makandarainon sii sa giyangkaya seminar tano, pandalamatan a giyangkaya alim tano. Ari akn alim, sii ko kala iyan i panagontaman, sii ko kapphakaosor o paratiyaya sii ko Islam. Da makandarainon sii sa giyangkaya imanto a mapiya a kapipita sangkaya Abdul Hamid Broadcasting System monthly Islamic Seminar. Sabap roo alim, na giyangkaya programa tano sii sa giyangkaya Abdul Hamid Broadcasting System monthly Islamic Seminar na laybay. Laybay sii sa giyangkaya koliling a Ranaw, giyangkaya kapnalasalamani ko manga bangsa mi sii sa giyangkaya dalem a Pantaw a Ragat, Matenggaw, Pantar, Tagoloan, giyangkaya Pona, Piagapo, giyangkaya Islamic City of Marawi, Piagapo, Penaya. Go sii sa giyangkaya aya mala, na giyangkaya pkhapoon a niyan a masambowan, giyangkaya dalem a Baloy. Ago sa manalim, na giyangkaya programa tano na live pn sii sa giyangkaya social media. Giyangkaya youtube.com sii sa giyangkanan a Kabib Kabib youtube.com. Salam kano san a manga bangsa mi mambo sii sa giyangkanan a Kingdom of Saudi Arabia, giyangkaya koliling a doniya, ago sii pn a alim sii sa giyangkaya Facebook tano. Sa isampay kano san a giyangkanan a salam, kalilintad, da a kariyar a ginawa na mabagay niyo langon a tomatandang a matano sa mapiya a pamamakin'gan sii sa giyangkaya 92.2 Cool Radio. Sabap roo na sabap sii sa giyangkaya oras tano, na katii a sii sa giyangkaya alim tano, si Al-Alim Ismail Balindong, Chairman of the Board sii sa giyangkaya Al Asdiqa Foundation of the Philippines. Insha Allah, da makandarainon. Sa banda i mapiya, na so sii ron sii sa giyangkaya Tuyo Radio, pandalan salam kano san mambo sangkaya frequency 14922, datar a giyangkaya frequency a sangkaya Pagalad, mapiya kapipita kano san mambo, giyoto a si Alpadis, giyoto a si Control, kalangolangon iyo na di mamakin'g sii sa giyangkaya dowa dn a sowara, giyangkaya FM, ago giyangkaya Tuyo Radio. Sa insha Allah, pamahalaan iyo sa sangkanan a manga radio tano, sa aya dagdag tano manga bangsa mi. Na giyangkaya tano, mala i panagontaman, si Al-Alim Ismail Balindong sa tandang tano sa matano sa mapiya a pamamakin'gan. Yan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganay ron, pagarapan tano sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala a pd iyan a sii ko manga amal tano a manga pipiya a tiyarima iyan, isold tano ko limo iyan a giyanan dn so kapakadarandar ko Al-Jannatul Firdausil A'la. Ipagpda tano so manga pamilya tano, na go so manga tonganay tano. Na aya mala na so kadandan o manga Muslim, isilingan tano so Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahabat iyan. Na pakambarakatan rktano o Allah a giyangkaya olan-olan a Rajab, na go so olan-olan a Sha'ban, na isampay tano niyan ko olan-olan a Ramadan sa mapipiya a ginawa tano, na makapangowasa tano ron sa kapipiya a ginawa. Allahumma Allah. Amin. Ba tano pakalilipati a so pkhaola a bilang na Ikatlo imanto sii sa giyangkaya olan-olan a Rajab. Kay giyangkaya dowa a bilang, pkaona ago pkaori na dayon sa kabangkita ko doniya na di dn i makapmblag. Na so pkaori a bilang na ikadowa imanto sii ko olan-olan a Rajab. Samanoto, aya bo a lata tano sii ko olan-olan a Ramadan, na bd na i 56 gawii, odi na 57 gawii na sisii dn so olan-olan a Ramadan. Tanto a miyakarani a giyangkaya olan-olan a Ramadan sii rktano imanto. Ka bd sobra 50 gawii, 56 antaa ka 57. Na sisii so olan-olan a Ramadan, na oman i isa na pngisii niyan a ginawa niyan, ginawa ko. Ginawa nga dai, kagiya miyakarani rka giyangkaya olan-olan a Ramadan. Makaririparado ka ini sa kapkatalingoma rka o olan-olan a Ramadan sa ipagalaw ngka on. Antaa ka sii ka pn imanto matatago sii ko da pn mbowat sa kapmbaliyan sa bts a ipagalaw niyan ko kapkatalingoma o babarakat a olan-olan. Sii sa giyangkaya ingd a doniya, manga oripn o Allah, na ba tano pangalilipati a doniya ini a kna o ba tano sii khatatap, kna o ba tano sii antonaa ini ba na pphutaw. Ka aya kiyaaloya on o, aya maana niyan Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, na tig iyan a, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiru sabil." Baloya ngka a ginawa ngka a datar o mananangka sii ko doniya, datar o somasagad sii ko doniya, mamimisita sii ko doniya, odi aw abiru sabil, odi na baloya ngka a ginawa ngka a datar o mookit sa giyangkoto a lalan, somasagad sii sa giyangkoto a lalan a pkhaipos dn na pagawaan iyan bo a giyangkoto a lalan a pagokitan iyan. Giyanan i kiyaaloya on o Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu. So Allah na aya kiyaaloya niyan on sa Qur'an na pitharo o Allah sa Qur'an. "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu." Da man a tig o Allah subhanahu wa ta'ala ko kawiyawiya ko doniya inonta na matag katambangan a karimbaran. "Walad-darul akhiratu khairul lilladhina yattaqun." Ogaid a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na so man so darpa ko alongan a maori a giyanan so sorga, na andang a mapapasad a bagian o manga taw a kipanananggila sa dosa. Pithamanan a pirmiro a tig o Allah a giyangkoto a darpa ko alongan a maori a giyanan so sorga a bagian o siran aya a manga taw a kipanananggila sa dosa. Sabap san manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala a tomatandang a matano sa pamamakin'gan sii sa giyangkaya radio station tano, sii sa giyangkaya, aya maana niyan na live sii sa giyangkaya social media. Na ba tano baloya so ginawa tano a aya pkhatadaan tano na so doniya ka mataan a matag tano sii sa gada. Min alamatis sa'adati wal falah. Mbgan tano sa makampt a gogodan a giyangkaya katharo i aki ini a Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Sii ki ini a Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah na aya katharo iyan na tig iyan a min alamatis sa'adah wal falah. Pd a tig iyan sa tanda, toos ko kapagontong, ko kawiyawiyag sa giyangkaya ingd a doniya na katii siran. Aya misosorat sii na tlo ka klasi. Tambgan tano ini sa makampt a gogodan ko taman a plakayan tano ron sii sa giyangkaya oras tano, manga bai. Nago so langowan a tomatandang a matanos a pamamakin'gan. Sabap sa oman i isa na aya di niyan di mbbnogn na andamanaya i katoonan iyan sii ko kapipiya a ginawa a kapagintaw ko doniya, kapagontong. Magontong skaniyan ko kawiyawiyag iyan ko doniya. Ba di aya kabaya tano imanto na magontong tano sii ko doniya na magontong tano pn sa alongan a maori. Na o aya kabaya ka na maklem ka so kapagontong ko kawiyawiyag ko doniya na kapagontong sa alongan a maori na katii so manga toos, tanda. A tig iyan ki ini a Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah sa miyagontong so manosiya ko kawiyawiyag iyan ko doniya na aya mala na pgontong so manosiya sa kapakaoma niyan sa alongan a maori. Manga oripn o Allah, antonaa i paganay ron? Na tig iyan a, "Annal abda kullama zida fi ilmihi, zida fi tawadu'ihi, wa rahmatihi, wa khawfihi, wa hidrihi." So a tig iyan so taw a pnggalbkn iyan ai na pd ko pgontong ko kawiyawiyag iyan ko doniya a paganay ron na mataan a so kon so oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na aya sipat iyan na kullama zida fi ilmihi, oman dn magomarg so ibbgay ron o Allah a ilmo ko kawiyawiyag iyan ko doniya, oman dn mamagoman, magomarg, makala a giyangkoto a ilmo iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, zida fi tawadu'ihi, na magomarg mambo, mamagoman, makala a giyangkoto a kababaloy niyan a tangalimbabaan a manosiya. Maana a igira bs a miyakala ka i ilmo, miyagomarg so ilmo oka, ka miyapd ka dn ko manga taw a kadadayoan sa ilmo, na o ba ngka baloya so ilmo oka a kadadawayan. A mada ka sa giyangkaya sipat o manga taw a pgontong a oman magomarg a tig iyan ki ini a Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, so manga ilmo iran na magomarg mambo a kababaloy iran a manga taw a kipangangalimbabaan. Maana a maadn rka so ilmo a mipangalimbabaan ka sa kna o ba ngka mipangimporoan. Wa rahmatihi, nago maadn rka so ilmo a mapasang i kapangalinggagaw, kapangalimo ko salakaw di salakaw. Ngkaino oto? Ka kagiya a giyanan i isa a aya maana niyan na kiyapadalman sa ilmo ka kiyatokawan iyan a so bs so kapangalinggagaw, kapangalimo na pd anan sa sipat o Allah subhanahu wa ta'ala, na o mapd ka ko, o mabaloy ka a mapasang i kapangalinggagaw, kapangalimo ko kiyapakala o patemotamokan a inibgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na ppagomanomanan o Allah so limo iyan rka ko kawiyawiyag ka sa giyangkaya ingd a doniya ko kiyaadn rka o kapasang i kapangalinggagaw. Na mano oto a giyangkaya manga taw? Oman makala so ilmo iran na aya pkhaadn kiran o pkhapadalm sa giyangkaya manga taw, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na Kaomanan mambo so kababaloy iran a manga tangalimbabaan a manga manosiya. Nago kaomanan mambo, igira a miyakala siran i patemotamokan mambo, na kaomanan a giyangkoto a kapasang iran i kapangalinggagaw, kapangapdi. Sii ko salakaw di salakaw, ipepengapdi iyan so manga taw a aya maana niyan na kapapatotan a giyangkoto a kipengalinggagaw on, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Nago kaomanan a giyangkoto a khawf iyan, kalek iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, magomareg mambo a giyangkoto a kipekelek iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nago kaomanan a giyangkoto a sanggilan iyan ko maito mala a inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto. Kullama zidtum fi ilmihi, zidtum fi tawadhu'ihi wa rahmatihi wa khawfihi wa khidrihi. Maana a giyangkai a manga ala i ilmo a miyagomareg so manga ilmo iyan, na aya dn a pkhailay tano kiran na manga tangalimbabaan sa kna o ba manga tangimporoan, kna o ba mapasang i kapakiilaylayin, kapakinegnegn sa giyangkoto a kiyaadn on angkoto a ilmo a miyapadalm sii ko ginawa niyan, kna ba kapakiyarigrign. Ka aya sipat o manga oripen o Allah na sii ko di ran di kapagintaw ko kaoyagoyag ko doniya, na giyangkoto a katharo o Allah sa Qur'an, walladhina yamshuna 'alal ardi hawna. Siran aya a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a manga oripen aken, so di ran di kapagoyagoyag, kandadalakaw ko liyawaw o lopa, na babaloyin iran a ginawa iran a ipangangalimbabaan iran sa kna o ba kapakiyarigrign. Na kna o ba aya maana niyan na kapakiilaylayin, kapakinegnegn. Sa kna o ba komakakeg sa giyangkoto a kapakiilaylayin sa an matharo a skaniyan na misobra so ilmo a inibgay ron o Allah, ka kna o ba giyanan i miyamakakowa sa ilmo a mapiya a khaadn on a giyangkoto a aya maana niyan na kapagontong a kapagintaw a tig iyan i Ibn al-Qayyim rahimahullah. Wa rahmatihi, aya daw mala i gagaw, mala i limo ko salakaw di salakaw. Adn a manga taw, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, a miyakala i ilmo ko apiya antonaa i ilmo a inibgay ron o Allah a kiyasabapan oto sii ko kiyakowaan iyan ko kamapiyaan iyan ko doniya. A giyangkoto a ilmo a inibgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala, a na kiyadaan sa gagaw, kiyadaan sa ranon ko manga tonganay niyan, manga bolayoka iyan, ka kagiya a aya inisangkad iyan na giyangkoto a inibgay ron o Allah a kasibisibi niyan ko doniya, na inipangimporoan iyan na kiyadaan sa ranon gagaw sii ko salakaw di salakaw. Wa khawfihi, na manga taw anan a pkhailay ngka a tig o Ibn al-Qayyim rahimahullah a magoombasay sa kalk iyan sii ko Allah. Maadn on a giyangkoto a kalk sa di niyan di kapananggilai ko maito mala a kadosaan a inisapar o Allah. Antonaa bs i manga inisapar o Allah, aya patot na ikalk ka so Allah sa kaadn rka o kalk a kapananggilaan ka a giyangkaya pimbarang a manga inisapar, oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyakadakdakl a giyangkaya manga inisapar. Aya paliyogat ko manosiya na maadn on a giyangkoto a aya maana niyan na kapananggilai niyan sii sa giyangkaya pimbarang a manga inisapar. Ilay niyo man, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So aya maana niyan na antonaa ini ba na kapananggilai ngka ko manga inisapar, Na pd anan sa kapagontong na so kanggalbka ngka ko aya maana na inisapar, na pd anan sii ko aya maana niyan na kapkhada o baraka a kapagintaw, kapagontong a kapagintaw, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa onon i pkhasabapan sa kapkhada o kapagontong? A giyangkanan a pagosayin tano a kapagontong. Ya'ti 'alan nasi zamanun taqillul barakatu fiha. Pkatalingoma a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a masa sii ko manga antonaa ini ba na manga manosiya a pkaito ko kawiyawiyag iran angkoto a baraka, kapagontong. Ngaino ron pkaito? Pkaitoitoon o Allah, pkaninitn on o Allah a giyangkoto a baraka o kapagintaw iran ko doniya. Na antonaa i sabap iyan? Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pd sa sabap a giyangkoto a aya maana niyan na kakhada o baraka, na kakhada o kapagoontong ko kawiyawiyag ko doniya, na paganay ron na kapakakan sa poon sa haram. Kapakakan sa poon sa haram. Na ilay niyo man, adn a manga taw a aya inipakaligt iyan, miyakaligligit, na giyangkoto a rokon o agama tano a agama Islam a aya patot na malbat iyan oto ko patamotamokan iyan. Na mibgay niyan sii ko rokon o Allah subhanahu wa ta'ala, ba tagolabaw ron so zakat a wajib sii ko manga patamotamokan o manosiya, na so da niyan on kitomanan, oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyaadn on a giyangkoto a kiyapakapananamokan iyan sa poon sa haram ka kagiya da niyan tonay so rokon o agama tano a agama Islam na initapi iyan pn ko aya maana niyan na lk iyan on. Na sii sa giyangkoto a da niyan kitomanan sangkoto a rokon o agama tano a agama Islam, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyakakan sa poon sa haram ka kagiya a so tamok a inibgay ron o Allah na da niyan tomanan so rokon o agama tano a agama Islam, a giyanan so aya maana niyan na zakat. Ilay niyo man. Sii sa giyangkaya ilayan tano ron na mananagompot so kipsogoon ko kiptindgn ko sambayang. Di ba? Langowan a osayan ko manga taw a di tindg sa sambayang na inosay. Na go so kasiksaan o manga taw a ipmbagak iyan so sambayang na inosay. Ogaid na piyakalipatan a giyangkoto a kapagosaya o manosiya sangkoto a aya maana niyan na kinipaliyogatan ko zakat. So kitindgn ko sambayang, kinipaliyogatan ko sambayang, na itotondog iyan on so kinipaliyogatan ko kitonayn ko zakat. Giya. Na miyakadakdakl a di mamagosay sa pphagosayn iyan a kinipaliyogatan ko sambayang na gagalatn iyan on a kaphagosayn iyan sa kitonayn ko zakat. Ilay niyo man angkaya katharo o Allah sa Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. Aya kiyapakaokit on o Allah na khudh. Ginsingan iyo ko manga tamok iran, ginsingn, tgln. Kna ba ipngingipok iran ko manga taw a adn a manga tamok iran, kna ba kiran pngingipon. Kowai ngka ki sa diyakat a pirak ka iyan. Di ngka aya tamok ka na kowai ngka sa diyakat. Di. Ka aya kiyapakaokit on na khudh. Itgl. Ginsingan iyo, kowaan iyo ko manga tamok iran so manga diyakat iran, manga diyakat o manga tamok iran, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ka o tglan iyo kiran, kna ba kiran pngangapinn a giyangkoto a diyakat iran. Kna ba kiran ptharoa inaki sa khagaga ngka, di, ka tgln, ginsingn ko manga taw so manga diyakat iran, Na o matglk iran a makowa kiran a mitonay iran so manga diyakat iran, na giyoto i kakhasoti o tamok iran, nago kakhasoti o ginawa iran ko manga tamok iran. A tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ino manga di ba adn a manga taw a iptgl iran a kaginsinga ko manga zakat o manga taw a manga ala i patemotamokan. Na gowani ko madato so Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na so kiyadato iyan na antonaa i piyakalangkap iyan ko manga pagtaw niyan, kandadatoan iyan, aya piyakalangkap iyan. Tig iyan man a iyan, hay, sadn sa katokawan akn ko kiyabaloy akn a dato Amiril Mu'minin a ignk iyan so kipdonay niyan ko diyakat iyan na pkititirak na olo niyan, a tig o Abu Bakar As-Siddiq. Da niyan tharoa, isa mailay akn, man'g akn a gomnk sambayang na pkipotolan akn sa olo. Da niyan tharoa, a sa mailay akn, man'g akn a lomapas mnay haji na pkipotolan akn sa olo. Da, ka aya pitharo iyan na sadn sa man'g akn a itarg iyan a kipdonay niyan ko diyakat iyan na pkititirak na olo niyan, a tig o Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Iya. Di ngka nan a, di ngka di kapagdasi ko diyakat ka na haraman. Na kalkn ka so Allah. Pd anan sa aya patot na ikalk ka so Allah sa kitonay ngka sii ko diyakat ka, ka kagiya mataan a ilay niyo man so manga loks tano gowani. So manga loks tano na, iyan a kiyablngblngan akn ko ama akn na, aw, ama akn ago sii ko manga loks akn. Ay igira di siran di magasad sa kamais, apiya antonaa i pgasad na? Na isa, dowa, tlo, pat, lima, nem, pito, walo, siyaw, 10 diyakat. Di na ba ka na miyan'g a bilangan a 10. Ko di ran di kambilang. Isa, dowa, tlo, pat, lima, nem, pito, walo, siyaw, diyakat. Giyoto dn i pkn'g akn a kambilang iran. Aya ika-10 na diyakat, diyakat. Na katawan tano, giyangkoto a ipsibay ron a diyakat na di ran dn pmaroling. Giyanan so manga loks tano. Imanto. Aya kiyada isa kabarakat sii sa giyangkaya di pragonong ko manga lopatan. Na kagiya miyada on so kapagowai ron sa diyakat. Na miyada so kabarakat o kaplonaw o manga, ka miligto so manga taw. Miligto siran. Na so kiyapligto o pagtaw, na antonaa i miyaresulta niyan? Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na apay so lopa na miligto. Di pagtona, bro. Ilay niyo man. Aya miyaolaola o sa kiyapligto o lopa. Na pmola ka sa kamais. Pmola ka sa kamais opama. Na tig a giyangkoto a lopa a narigari, kabaya ka makatowa giyangkaya a kamais ka. Tig ka, oway aki. Na tig iyan a anda so rk akn on. Pmangni sa soborno a giyangkoto a lopa. Tig iyan a angkaino. Tig iyan o kabaya ka makatowa na bgan ka rakn so rk akn on, na antonaa i rk iyan on, na timbla. Gowani ko so manga loks tano na kna o ba siran timbla. Ha? Na makatowa pman. Ado, miyakapiyapiya so kowan. Tig iyan a ari, kabaya ka a makaoma a kamais kaya, tig o lopa. Tig ka pman a oway, kabaya akn a makaoma, na tig iyan a anda so rk akn on. Tig iyan oto na, timpla iyan ko ngka paroman sa oma. Giyanan i miyanggolawla ka kagiya miyarawat o manga taw a kiyapikto iran ko Allah, kiyapikto iran ko pamilya o Allah, a giyanan man a manga zakat anan na para nan ko manga taw a inipaliyogat o Allah so kitonayn on sii sa giyangkoto a diyakat a walo a sinif. Anda miyatago so walo a sinif? A ska na tig a di ko man ari di diyakat. Na oway, di ka di diyakat na sii nga pinggisan makaalosob langon sa giyangkoto a walo a sinif. Ba siran makaalosob sii sa giyangkoto a walo a sinif a inipaliyogat o Allah a kitonayn on ko diyakat. sa giyangkoto a walo a sinit, ino manga dai. Maapd siran sii ko walo a sinit a mbgan sa giyangkoto a zakat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antaa ka di siran maapd. Na katii so walo a sinit a pitharo o Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyanan i aya maana niyan na kiyapaliyogatan sii sa giyangkoto a mbgan sa zakat. A giyangkanan a aya maana niyan na manga taw a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a mbgan sa diyakat. A aya patot rka na mitonay ngka kiran a giyangkanan a diyakat ka. A amay ka di ngka kiran itonay a giyangkanan a diyakat ka na mataan a isiksa rka o Allah subhanahu wa ta'ala. إنما الصدقات للفقراء. Mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a so manga zakat iyo na para nan sii ko manga pobri. Giyangkanan a fuqara na mbida ago so miskin. So fuqara, na aya pmbtowan sa fuqara na makaoto na di makagabi. Giyoto i fuqara. Makaoto na di makagabi. Sa sokat so ioto na sa sokat so igabi na pphakalepas pn pita. Wal masakin. Na go para nan ko manga miskin. A tig o Allah subhanahu wa ta'ala, aya miskin na antonaa ini ba, na pkaangkosan iyan so pkakan iyan. So pkakan, pagpriyan ko pamilya niyan na kaangkosan iyan. So ippagintaw niyan na kaangkosan o sokatan iyan. Basta a miskin na pkhasokat iyan so pkn iyan, pkhasokat iyan so di niyan inggasang o pamilya niyan, pkhasokat iyan so aya maana niyan na kawiyawiyag iyan. Na miskin oto. Wal 'amilina 'alayha. Na go so manga taw a gomagalbk sa di kapanimoa sii sa giyangkoto a aya maana niyan na zakat. Giyoto so manga 'amil. Na pd siran on. Wal mu'allafati qulubuhum. Go so manga taw a somiyold ko agama, a playamn siran sii ko agama. Na paliyogat a giyangkoto a antonaa ini ba na kitonay kiran sa giyangkoto a zakat. Pd siran a pkhabgan sa giyangkoto a diyakat ka. Wa fir riqab. Go giyangkoto a aya maana niyan na manga bisaya na so kapagaona kiran, pagaonn siran, giyangkoto a bisaya a mi-Muslim, na sabap sa giyangkoto a kapmapiya niyan a taw, antonaa ini ba na kiyap-Muslim iyan na kailangan na mada sa giyangkoto a kibisaya on. Kaya so man so bisaya na oripn na kamimilikan ka. Di rka pkaawa, o di nga baloy a mapiya a taw. Na sabap sa skaniyan na Muslim, na aya patot na mabaloy a mapiya a taw a mada ko kababaloy niyan a bisaya, na mbayadan. Pmasaan sangkoto a kibisaya on. Na so kapmasa on na aya patot rka na so diyakat ka na mitonay ngka on. Sa giyangkoto a Antonaa ini ba na kaaona sa giyangkoto a Bisaya, sangkoto a kibisaya. Wal gharimin. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na go so adn a aya maana niyan na manga otang iyan, manga bayadan iyan. Giyangkoto a makambabayadan na maapd siran sa kambgi kiran sa diyakat. Sabap sa giyangkoto a kapakambabayadan iran. Ino manga di giyangkoto a kiyatonay ngka sa aya maana niyan na diyakat. Kiyabgan ka on, ka kagiya aya bo biyada bigan ka na so manga tonganay na. Wa fi sabilillah, go so manga taw a di makiprang sa lalan ko Allah. Wabni sabil, go giyangkoto a manga taw a makakalan sa lalan. Pamana di mlayalayag na da a ba niyan gasto. Di mlayalayag na katawan ka a giyangkoto a taw na Muslim a di mlayalayag na patot rka na kasiriyatan, makowa ko zakat, na kabgan on sii sa giyangkoto a aya maana niyan na di niyan di kaplayalayag. Faridatan minallah. Na giyanan a walo a sinip na paliyogatan anan, inipaliyogatan anan o Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu alimun hakim, ka mataan a so Allah na matao a maomangan. Paliyogatan anan a giyangkanan a walo a sinip. Ino manga di kagiya ska? Giyangkanan a kinitonay ngka ko diyakat ka. Miyasowa ka, ka kagiya ska bo i minggomono na sii ko manga tonganay ngka, na di ngka katawan i kiyanggomono on sii sa giyangkoto a manga taw a aya maana niyan na kowan. Na khapakay a aya bo a kiyabgan ko zakat ka na isa-isa odi na dowa-dowa sii sa giyangkoto a walo. Na antonaa i miyasowa a giyangkoto a aya maana niyan na nem on ka klasi. Pnakatang ka iran sa alongan a maori. Ka kagiya da ka makasowa magi sa zakat. Ino man aya wajib na giyangkoto a kaadn o amil, ptimoon sangkoto a diyakat ka siran i matao ron. Mamgay sii ko manga taw a kapapatotan sa kambgi ron sa diyakat. Na ilay niyo man. Da ba siya pagosay. Ka kagiya igira adn a ulama a piyagosay niyan aya na ipnonong ka on. Di na kataya siya kaya, pamagosay niyan a diyakat aya, ka para kabgan sa diyakat. Na pkaya mambo so ulama o ba niyan aya pagosaya a giyangkaya diyakat ka. Kagiya aya ipkaya iyan, na tig iran a aya kakasabota on a manga taw aya, na ba o kiran pamangni sa diyakat. Na ipkaya ini, matang a kadaklan dn na di niyan pagosayn a giyangkaya a aya maana niyan na kitonay ko zakat. A takino ba a di i piyakalalaan sa aya maana niyan na inipaliyogat on o Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu, gowani ko kasambiyan iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Amirul Mu'minin, a sadn sa itarg iyan so kitonay niyan ko zakat, na pkititiriyan o olo niyan. So Umar ibn Abdul Aziz, na bdn a miyakasobra 2 ragon a kiyadato iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so itongan on o Allah, di ako pkari plibataw tanod akn on. Na 2 ragon ago 3 olan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a kiyadato o Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz, na aya maana niyan na da dn a ba miyalamba a pobri sa giyangkoto a masa niyan ko kiyabaloy niyan a dato. Taman sa aya miyapanotol na kagiya tanto a miyakala so zakat, na palaya dn miyakabgay sa zakat a giyangkoto a manga taw, na minisogo o Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz a samborakn iyo a giyangkaya manga onga a sapad odi na manga kowan sii sa giyangkanan a disirto ka para makanggay a gona sii ko manga papanok na go so manga pangangayaman a giyangkaya zakat tano. Taman sii ko manga pangangayaman na kiyabgan iran sa diyakat. Sa giyangkoto a masa a da dn a ba khapatot a bgan sa diyakat ka palaya siran miyakandiyakat. Malo niyo man iyan gdagdaan. Na ina ko na. Ito tano. Opama ka ba tano, opama ka ba dn pdiyakat a giyangkaya manga tonganay tano, manga lay tano ko. Aya bo a ilayn tano ron na di bo ingd tano a baloy. Di bo ingd tano a baloy, ha? Na opama ka giyangkaya manga kawasa sii sa giyangkaya entire a baloy. Lanao del Norte. Na itonay iran so diyakat iran na da a malamba a pobre, miskin sa giyangkaya baloy. Sabap sa giyangkoto a zakat a itonay o manga taw a manga ala i tamok. Na kagiya da ka piligtoan iran so Allah subhanahu wa ta'ala, piligtoan o salakaw di salakaw a bigan o Allah subhanahu wa ta'ala sa patemotamokan iyan, na inipiligto iyan a giyangkoto a tamok iyan, na aya mambo a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an. Antonaa i pitharo o Allah sa Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pitharo o Allah sa Qur'an. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa la yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum, bal huwa sharrun lahum, sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah, walillahi mirathus samawati wal ard, wallahu bima ta'maluna khabir. O ba tangkapa o siran aya a inipeligto iran so nganin-nganin a inirizki kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa khayrun lahum. O ba giyoto i mapiya kiran a tig o Allah. Bal huwa sharrun lahum. Ogaid a tig o Allah na giyoto man i miyakaratarata kiran. Ngaino kiran marata? Angkoto a kiyapeligto iran. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Itogor kiran, ikentiyang kiran so nganin-nganin a inipikto iran sa alongan a maori. Aya kiyaaloy on na itogor kiran. Maana a mbaloy na pogon so manga tamok iran a plangga a potaw a poon ko naraka. So manga tamok iran a inipeligto iran, da iran on tonayn a giyangkoto a zakat iran. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na tegon siran ko didalem iyan. Pogon. Na tegon siran sa giyangkoto a didalem a giyangkoto a tamok iran a mbabaloy a waga a plangga a potaw. Na ron siran togora. Angkaya manga taw a inipeligto iran so tamok iran pantag ko agama o Allah. Pantag ko manga taw a manga miskin. Pantag ko manga taw a aya maana niyan na kapapatotan sa giyangkoto a kitonayn on sa giyangkoto a manga zakat iran, manga oripn o Allah. Na itogor kiran on sa alongan a maori. Pitharo pn o Allah sa Qur'an. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. So siran aya a manga pikto, manga kidngan a manga kikitan. Wa ya'muruna an-nas. Ipsogo iran ko manga manosiya bil bukhl, a kapligto iran. Ino iran psogoon ko manga taw so kapligto? Antonaa i okit iyan? Igira miyailay niyan a giyangkoto a manga taw a poon ko siringan iyan na somiyong, da ini. Antaa anan a manga taw a di na ikapos a bisita ngka ini. Pakaoma, manga tonganay na pmakitabang na giraw man ay, da ini. Ba aya ini panamok ka na pantag sa manga taw a kaoto. Di niyan ipsogo iyan on angkoto a kapligto. Kapkikitan iyan, kapkidngan iyan, sa di niyan kapngalinggagaw, di niyan kapngalimo. A aya magoontong a manga taw, a tig o Ibn al-Qayyim, na pd sa sipat iran na manga papasang i kapangalinggagaw, kapangalimo ko salakaw di salakaw. Giyoto i ipsogo iran. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Ipsogo iran ko manga taw so kapikto. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlih. Ppagmaan iran, pphagnaan iran, ippanapok iran so manga rizki ami kiran a tig o Allah. Wa a'tadna lil kafirina adhaban muhina. Na inipagtad ami kiran dn a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, adhaban muhina. So siksa a kapakambaoman, siksa a kahinaan. Makaoma siran sa alongan a maori na kaoto so siksa a pitiyaga kiran o Allah subhanahu wa ta'ala, makapantag sa kinipigtoon iran, kinikidenganen iran sii ko tamok a inirizki kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Kena man o ba aya kinirizki kiran o Allah subhanahu wa ta'ala na ba iran anan kapasang ka di kapantag sa kabaya o Allah, kiyabegi niyan kiran sa patimotamokan, ka an siran makasowa manga linggagaw, manga oripen o Allah. Ilay niyo man pakaoma giyangkaya olan-olan a Ramadan. Sobra 50 gawii imanto na pakaoma so olan-olan a Ramadan. Na aya miyakalala a hikmah a kiyaadna san o Allah subhanahu wa ta'ala na an magedam o manga ala i tamok a di pekalepas koman so magegedam o manga taw a di powasa ko tanda a kawiyawiyan. Na di den makapedengkas. Antonaa oto, di powasa, di den di tiger sa tanda o kawiyawiyan iyan na di den makapedengkas. Maana a pobre, miskin. Na di den di tiger, na o na den na peniyon iyan na ba niyan kapakadengkas. Kena ba seka a kaoma so itatangkas na ririparad on so pimbarang a manga panginginoman, pimbarang a manga pangenengken, manga fruit salad, manga pimbarang den a manga pipita a mapangenengken a antonaa ini ba na ipedengkas ka, penayawn ka sa kapakaoma o ipedengkas, na miyamakapiya ipedengkas ka. Na so manga taw a da a ba niyan mipedengkas, na aya maana niyan na nanayawn iyan i kapekegedaman iyan sa giyangkoto a kaor, ongos, sangkoto a tanda o kawiyawiyan iyan. Na giya hikmah a kiyaadna on o Allah sa giyangkai a Ramadan. An ka magedam so kararas, kasakit, angkoto a kagegedama o manga miskin a pepekalepas koman sangkoto a kawaw, angkoto a kaor. Na pekigedam reka o Allah sangkoto a tanda o mababasa alongan ka angka makasowa manga limo, angka makasowa manga linggagaw. Adaw. Mataan bes ko margen a magegedam o manga pagari aken, manga tonganay aken, manga miskin, manga pobre, a pepekalepas koman, na mataan bes ko margen ka angka makasowa manga linggagaw, oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. So mambo so manga taw a manga papasang i kapangalinggagaw, di nggasto ko patemotamokan iran, na aya mambo inibegay kiran o Allah a promise, na miyasigurado iran a tig o Allah so dagangan a da den a ba niyan ikakelapis ko doniya na taman pen sa alongan a maori. Innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Mataan a so siran aya a inimbolayoka iran so Qur'an sa kapembatiyaan iran on. Siniyap iran so lima a wakto a manga sambayang iran. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Iran di nggagaston so manga patemotamokan iran a inirizki ami kiran a tig o Allah. Sirran wa alaniyah. Nggolalan sa masolen ago mapayag. A di ran on di kanggagastowa. Yarjuna tijaratan lan tabur. Miyasigurado iran a tig o Allah, miyaarap iran so dagangan lan tabur, a da den a ba iran on ikakelapis. Maana a di kakelapis ko doniya. Kapegontong ka ko kawiyawiyag ka ko doniya, misabap ko kababaloy ka a mala i limo, mala i gegep. Na pegontong ka pen sa alongan a maori, misabap ko kala a kailimo, na kala a kaigagaw. Ilay niyo man. Sii kon sa alongan a maori na ped sa mipesendit o taw, mipesendit iyan a na so inipamamagay niyan. Anda i kailay niyan kon ko balas o inipamagay niyan, na pakagira ko na, edo, o ba bo miyakala a minipamamagay aken. Ka kagiya di oto a kailay niyan ko, o miyakala iyan ka inipambgay akn na pkaangkos sa giyangkaya di katapalan a amal akn. Ka na mana, adn bs a kklimt taw. Opama ka rda, kna ba, ay daw, ba bo miyabago a giyangkaya minipamamgay akn a pamamgayan. Opama ka marata, ay daw, ba bo so mapiya on. Giyanan i mala a mipmbaoman o manosiya sa kapakaoma niyan sa alongan a maori. Pd anan sa mipmbaoman iyan, mipsndit iyan a so manga inipamamgay niyan na o ba bo miyakala, o ba bo miyabago, odi na o ba bo miyakablang, ka kagiya kailay niyan so kala iyan i pahala sa kapakaoma niyan sa alongan a maori a giyangkanan a kapamamgay, manga oripn o Allah. Giyangkaya kalo a gii rk ko salakaw di salakaw na miyakalala anan a ippagontong o manosiya ko kaoyagoyag iyan ko doniya. Ngayon, pakalipati ngka dn angkoto inipamamgay ngka na adn a minimbolayoka akn. Pasorgaan o Allahu Ta'ala sii oto miyawafat a miyathay da kami dn makapagilaya, na kay mato a. No tig akn a amay ko na ba miyawafat sii oto, khapakay miyawafat. Na sakn na tig iyan na, naosisi ako sa Manila, tig iyan na miyakadakdakl a antonaa ini ba na minipangalinggagaw akn. Adn a tig iyan a mangoda a pngaroma. Atawa niyo tig iyan i miyanggolawla, na miyakawid na akal iyan ito. Abo tig iyan a pitharo on na ki, di niyan pagawid na akal, kataya, btangn ka. Di btangn na tig iyan. Ako na tig iyan so tamok iyan na di khapakay. Ipklan akn a tig iyan. Katawan iyo tig iyan i manga balas a inibgay rakn o Allah sangkoto a manga taw. Gomasakit sii rkito, miyalin sa ingd. Miyada sa Manila ka miyakabalin sa ingd. Miyasakit sii rkito na sii sa kaga iyan. Ba bo tiyogoan. Sa kiyasakit iyan sa bala. Na aya miyanggasto niyan sa ospital na kokoma a 1 milyon. Kagiya pliyo kami a tig iyan a miyakabagr ako na aya mbayadan akn na sobra 900,000. Katawan iyo a tig iyan i inibalas o Allah sa giyangkoto a kapasang akn mambo i kowan, datar oto. Go tig iyan makaoma di ngoto. Di akn a tig iyan kna akal o ba pakaoma ngoto a mangoda. Na miyakala bs i pirak a tig iyan a mayor. Miyamayor bs a tig iyan ngoto a mangoda. Na di ako niyan di pangangarkan, tig iyan a, "Uncle, di ngka na wida akal, liyo kano dn, ka miyapasad so bilyon, kiyabayadan." Na mataan a tig iyan a sobra. Di oto a tig iyan a miyagaling a otak ami sa anda kami doon sa imbayad ami. Sa di ngoto a sobra 900,000 na kagiya tharoon iyan ki oto a kiyabayadan miyapasad. Na tig iyan a di a bs ka maoma so di ta di mipangalinggagaw a kiyatapatapalan a di ngoto a minipangalinggagaw niyan ki oto. Sobra 900,000 a biyayadan a di ngoto a sakataw a mama. Na gowani na aya bo a di khatapalan o tamok iyan na 50,000 na pipglan iyan ki oto. Na giyoto i inibalas on a di ngoto a sobra 900,000. Giyanan i tito opama ka so manosiya na o di rka bgan o Allah so takpiyan ko kaoyagoyag ka ko doniya na roo niyan dn pthaktapa sa alongan a maori. Na ba piya ito na iniyan rka pn ko doniya a di ngoto a balas, na balas on oto ko doniya na makaoma ka sa alongan a maori na lbi a mala a di ngoto a minipangalinggagaw ngka, oripn o Allah. Miyakadakldakl a pkhasima tano, pkhailay tano a manga taw a manga ala i limo, manga ala i gagaw, a so kaoyagoyag iran na iplinding kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya pn angkaya kasisidka, na pd sa giyangkoto a somiyorat sa kitab a isa ko manga ala a ulama, na tig iyan a o ba ngka tpd so di ngka di kapiyapiya i ki ina aka ko kaoyagoyag iyan, o oriyan o kapatay niyan na o ba ngka potola. So di ngka on di kapiyapiya i ko dowa mbala a loks ka, ka wajib So di kapiyapiyai ko dowa mbala a loks ko kawiyawiyag iran, na wajib pn so di ron di kapiyapiyai ko kapamatay ran. Di tano bs di kapiyapiyaan so manga loks tano, oriyan o kapamatay ran. Oway. Na tig a giyangkoto a somiyorat sa kitab, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a pd sa giyangkoto a kitataros o di ngka di kapiyapiyai ko dowa mbala a loks ka na pakandakln ka so sadakat ka, na go pakandakln ka so doa ngka. Na pd anan a tig iyan sa di ngka di kapiyapiyai sii ko dowa mbala a loks ka. So a tig iyan so pangni na dowa. So pangni ko dowa mbala a loks na dowa. San ko katago iran ko manga kobor iran. Dowa ka klasi. Antonaa on i pangni? Na pangni a salatun alayhima, ipmangni ngka siran sa kapipiya ginawa a dowa, kalilintad, karna kamokarna, wal istighfar, na ipmangni ngka siran sa rila sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kiyaosayan iyan on sa giyangkoto a salatun alayhima. Na skaniyan a tig iyan so kathratud du'a bil khairat, kapakandakla ngka ko pangni ngka sii kiran a nggolalan sa manga pipiya. Paganay ron, ipmangni ngka siran a tig iyan sa kabaloy iran a ikalimo siran o Allah, ikalimo siran o Allah sangkoto a manga kobor iran. Baloy kiran o Allah so kobor iran a pd sa kalamalama ko sorga. Pakablang kiran o Allah so kobor iran. Paiporo o Allah so daradat iran ko manga kobor iran. Pakapntaon siran o Allah ko Jannatul Firdausil A'la. Mipagpda iran so manga sadiqin, ago so manga shuhada, ago so manga nabiyyin, ago so manga salihin. Pangni anan a tig iyan ka oto a isa ko manga ulama a somiyorat sa giyangkoto a kitab a di dn ktpd a di ngka di kapiyapiyai ki ina ka ago si ama ka. So pman a tig iyan so istighfar, ipmangni ngka kiran sa antonaa i ba na rila, na skaniyan so katlabang ka ko Allah, kapamangniyan ka ko Allah a o adn a da iran katarotopi ko simba iran ko Allah, na go kiyaribatan kiran, na go so kiyalipatan iran, na go so kiyadosaan kiran, na imaap kiran, irila kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan a dowa i kailangan na di nan kblag ko pangni ngka sii ko Allah, golalan ki ina ka ago si ama ka. So pman a tig iyan so sadaqah, kathratus sadaqat, kapakandakla ngka ko manga sidqa, manga sadaqah, na pd dn anan sa di ka ktpd o kitataros o di ngka di kapiyapiyai ki ina ka ago si ama ka. Aya patot rka a tig iyan na mitataros ka a giyangkoto a di ngka di kapamamgay. Ka aya kabasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Tasaddaqu amwatakum walaw bi shurbatil ma." Pakasidka niyo, bgan iyo sa sidka niyan so miyamatay rkano. A tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabap iyan aya bo a khagaga niyo na isaisa ka baso a ig a khagaga niyo, a aya maana niyan mapakasidka niyo sii ko miyamamatay rkano. Di Mranaw aya, na anda i kapatay o dowa mbala a loks iyan, na aya bo a katawan iyan a kapakapsidkaan iyan on na tig iyan a 50. Na miyaoma pman so 50, na tig iyan a, "O, piriparado tano man angkai a gatosan i ina ago si ama, o." Miyaoma man so gatosan. Na mapasad pman na tig iyan a, "O, ririparadoan tano a giyangkaya panalikodan i ina ago si ama." Na miyaoma so panalikodan na piyakakndori iran. Tatndoon a, na giyoto man i kiyapakarataa on o manga ulama angkoto a kapakasidkaan ka ko miyatay nga a ba nga tatndoa, aya bo a kapakasidkaan ka on na sangoto a oras. Na giyoto i karata iyan. O ba so kapakasidkaan ka ko miyatay ka. Oripn o Allah subhanahu wa ta'ala na da dn a ba niyan oras ka sadn sa katatrang iran ka na bgan ka sa sidka niyan. Na adat iran oto a so dn so kiyapakasidka iran on. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na antonaa i miyanggolawla sangkoto a panalikodan? Na tig iran a, "Kaolita a rowak, pagtiya a rowak, na panalikodan ka dn ka ba ari ka mindbaw a nayon ta kamali." Na tiyalikodan iran dn. Di iran dn kapikir o ba iran bgan sa sidka niyan. Ka ati a tig iyan i miyakapanalikod tano na pipikiran ka pn. Di, ka takino ba a aya sunnah na dayon dn sa dayon, na sadn sa kapakatatayod ka, na go sa kapakagagaga ngka, na paliyogat a kitataros o di ngka dii kapipiya kinakaosay a manga kipmbgan ka kiran sa manga sadaqah iran. Ka sii rkanan paliyogat a wata. Oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan a manga sadaqah, odi nan a manga, antonaa ini ba na zakat, na haram anan o ba ngka pamaroliyanan. Ko tamok ka, na tonay ngka so zakat ka, ka mataan a opon ka kana so zakat ka, oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyatangkd a kiyan ka so haram, na aya kakana ngka ko haram na miyada a di ngkoto a kapakambabarakata o Allah ko kapagintaw ngka ko doniya, na aya miyakowa ngka na kasangkapan a kiyada o ontong ko kapagintaw ngka sii sa di ngka ingd a doniya. Antonaa i sabaad a lalan ko kapakapmbarakata o Allah ko kawiyawiyag ka sa di ngka ingd a doniya? Aya patot rka na maadn ko kawiyawiyag ka so kabarakat. So barakat na opama maadn ko ginawa ngka na mitgompiya so ginawa ngka, kiyadaan sa sakit. Opama maadn ko pamilya ngka na mitgompiya so kapamilya, i daw di nggiginawai so pamilya ngka, ka ipakambabarakat o Allah. Opama matago ko tamok ka na pmbaloy so tamok ka a pkalaan o Allah, a kagiya pakambabarakatn o Allah. Opama matago sii ko kadato ka na pakapmbarakatn o Allah so kadato ka. Opama matago sii ko sold a walay ngka angkoto a barakat, na pmbaloy so walay ngka a lomilintad na pakambabarakatn o Allah. Opama sii matago sii ko manga wata ka, na pmbaloy so wata ka a manga pipiya a manga salih, misabap sa kiyaadn on a giyangkoto a barakat. Antonaa i paganay ron? Sii sa di niyan barakat, na di ngka iya barakat a misosorat sii manga oripn o Allah, na aya kadakl ai na pito. Angkaya kasabapan sangkaya barakat a kapakapagintaw rka o Allah a ipagalaw ngka sa di ngka iya kapakaoma rka o olan-olan a Ramadan. Paganay ron na angkoto a kalalayon angka ko kapmbatiya ngka ko Qur'an. Lalayon ka a pmbatiyaan ka so Qur'an. Ka opama ka lalayon a so kapmbatiya ngka ko Qur'an na pakapmbarakatn o Allah so kawiyawiyag ka. Pitharo o Allah sa Qur'an, "Wa hadha kitabun anzalnahu mubaraka." Go giyanan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'an, anzalnahu mubaraka, na initoron ami a pakambabarakatan. Sadn sa katagoan ko Qur'an na pakapmbarakatn o Allah. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-baytul ladhi yutla fihil Qur'an taskunuhul malaikah, taskunuhul malaikah, wa tuhajiruhush shayatin, yatba'u bi ahlihi kathratun khair." So a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam so walay a pirmaminti so kapmbatiyaa on ko Qur'an, taskunuhul malaikah, na pmbalingan o manga malaikat. Pkhaadnan o manga malaikat, na pkhatagoan, so tig o manga loks a, antonaa ini a walay a da a malaikat iyan? Aya man, ino iran pitharo a da a malaikat iyan, na di dn on a kasosorot on a ginawa. Giyoto i tig o manga loks. Na katawan iyo, so kon so walay a pmbatiyaan on so Qur'an, taskunuhul malaikah, na pmbalingan o manga malaikat. Tuhajiruhush shayatin, na pphakalampoat on so manga shaytan. Pkaawa on so shaytan. Di siran on dn makapniyampo, ka di siran pkaato ko manga malaikat. Ipmbgay a tig iyan ko taw sangkoto a walay so miyakadakdakl a mapiya, misabap sa di mo ta pmbatiya iran ko Qur'an. Ino manga di ska, pmbatiyaan ka so Qur'an. Tig a problema ka na di ngka batiya so Qur'an. Di ako matao matiya sa Qur'an. Ka angkaino di ngka bs pkhababayaan so kapmbatiya ngka ko Qur'an, na tig a pkhababayaan akn. Ay, taman a kapkhababayaan ngka ko Qur'an, tig a mataan a pkhababayaan akn so Qur'an. Antaa i Qur'an a ba ngka di khababayai? Tig a mana. Kaya pkhababayaan ka so Qur'an, anda bs i pkhababayaan ka ko Qur'an ago so cellphone ka? Tig a pkhababayaan ka so Qur'an. Na ko niyan taman. Igira a pkatorog ka, anda ka ptoroga, sii ko Qur'an o sii ko cellphone ka? Aya kadaklan na sii ptoroga ko cellphone iyan. Apiya ta maka-10 a da pantagan taw. Na aya niyan ilay na di kaya social media, na gagawii dawndaw, na totolongan iyan a cellphone iyan a aya, na totolongan iyan a cellphone iyan a aya, na gagawii dawndaw. Ilay niyo man. So kapmbatiya ko Qur'an na ipkapiya ka ini. So kalalayon angka tomantang sa cellphone ka ini, na ipkabinasa ka ini. Adn a panogangan akn a loks. Na di kano makaparatiyaya sa oman tlo gawii na matamatiyan so Qur'an. Loks. Na pmbatiya sa Qur'an na di pzalami. Pkatong sa ragon. Aya idad iyan na sobra ko koma 90. Alo niyo man iyan idad. Na basta ptay na bnar dn a di ngoto a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sipat angka o Qur'an. Na sabap sa kapakambabarakata ko Qur'an, na so taw a mapapadalm on so Qur'an na pakambabarakatan. Na ptay a kna ba khakowa a giyaman, na go kna ba khariyogi sa taw. Giyangkoto a panogangan akn a loks na kagiya mawafat. Dn i miyakasobra tlo olan o sobra pat olan kiyawafat iyan. Na atawa di miyanggolawla. Misambayang sa wakto asr. Aya makasambayang sa wakto asr, na singon iyan man so Qur'an iyan, ka tig iyan a pmbasn akn a matamata akn angkaya Qur'an akn imanto, ka magaan ako pkhatamata ako imanto. Makasambayang ako aya sa Maghrib na khapakay a matamata akn. Kagiya makasambayang sa wakto asr na singon iyan so Qur'an iyan, pthamat. Miyaoma man so wakto Maghrib na misambayang man sa wakto Maghrib na tiyamat iyan man so Qur'an iyan. Kagiya matamat iyan so Qur'an iyan. Tig iyan a da oto na masowa akn aya, da taro ba ko pkhabrk. Oto i miyanggolawla. Sii sa giyangkoto a kiyasipat iyan ko ginawa niyan, na tig iyan a panaloy niyo rakn so manga wata akn, na go so manga apo akn, ka nginat ako imanto. Na miyamamasa siran. Piyanalowan. Kahanda o Allah a. Tig iyan a ino ngka iyan ptharoa i nginat ka. Na tig iyan a di niyo katawan man imanto, tig iyan a ba piyanda kon sa kon na ipkhailay akn a la ilaha illallah. Da a ba akn siya tig iyan pkhailay. Miilay ako siya sa pratang iyan a la ilaha illallah. Domingil ako siya sa kawanan na la ilaha illallah. Domingil ako siya na la ilaha illallah. Tanda sa imanto na nggnatan akn skano. Ba dn miyada. Na sabap sa ngoto a kapkhailay niyan ko la ilaha illallah na ba dn miyada sa di miyada. Na ipkhailay niyan so la ilaha illallah, na di pkasabot sa la ilaha illallah. Ipkhailay niyan so la ilaha illallah. Giyanan so manga taw a inimbolayoka iyan sa Qur'an. Ino. Ino ka ini, ati ana di ron di makanggolawla, na ska na di nga mapanggolawla. Ska na mata nga potolan akn a tinoro akn a di akn manggolawla so di manggolawla o pd akn. Na sabap bo ko panagontaman, panisakay sa andamanaya i kasokatan ka ko kapakasold ka ko sorga. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'u suratul Baqarah fa inna akhadhaha barakah wa tarkuha hasratun wa la tastati'u al-batla, wa la tastati'uha al-batla." Pmbatiyaan iyo so Suratul Baqarah. A tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa inna akhadhaha barakah," ka aya kasokat ka on na barakah. Basta pthamatn ka angkoto a Suratul Baqarah, pirmaminti a kimbobolayokaan ka ko Suratul Baqarah, na aya kasokat ka on a tig o Nabi na barakah. Pakapmbarakatan o Allah so kapagintaw ngka. Wa tarkuha hasratun, na so kibagakn ka on a di ngka mbatiyaan so Suratul Baqarah na pmbaoman ka, psndit ka sa alongan a maori. Wa la tastati'uha al-batla, na o pthamatn ka, imbolayoka ka sa kapmbatiyaan ka ko Suratul Baqarah, na di ka dn magagaw manga taw a manga rarata i saatan a manga pangangataw. Apiya i kapasang iyan i kapangataw na di ka niyan dn kakataowan. Sa kimbobolayokaan ka ko Suratul Baqarah. Aya katas iyan na sobra 2 ka juz. Sobra 2 ka juz. Ba dn tlo-tlo lkat a da niyan katlo ka juz. A di nga na Suratul Baqarah. na khagaga ngka anan a apiya oman sa olan na maisa ngka matamat a di ngka na Suratul Baqarah. Ngkaino? Oman i isa ka juz na 10 lkat. Na magaga ngka ko 10 oman gawii na salkat a pmbatiyaan ka ko Suratul Baqarah. Oman gawii, salkat. Ati sii ko sold a saolan na miyatamat ka so Suratul Baqarah. Na poon ka pman na Suratul Baqarah. Ka kagiya pmbatiyaan ka so Suratul Baqarah. Aya patot rka na mbatiya ngka, tig o Nabi, so Suratul Baqarah, ka aya khasokat ka on na barakah. Barakah. Barakah a khasokat ka sa kapmbatiya ngka ko Suratul Baqarah. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya man a Qur'an aya, na Qur'an aya, aya kitalingoma rktano o olan-olan a Ramadan na ron minipantag a kinitoronn ko olan-olan a Ramadan. Aw, kinitoronn ko Qur'an. Ilay niyo man, so Jibril, na piyakalbi o Allah ko manga malaikat misabap sa miyabaloy a messenger sa kiptoron iyan ko Qur'an. Skaniyan i miyakaawid ko Qur'an. Piyakalbi o Allah. Antaa i tiyoronan iyan on? So Nabi. Na aya kadakl a manga nabi na labi 100,000 a initoron o Allah a manga nabi. Na pinilian sa 25 inaloy ko Qur'an. Na so 25 na miyatindos rabaw kiran so Rasulullah ka mimbaloy a Imamul Mursalin wa Sayyidul Anbiya. Dato o manga nabi, na go skaniyan i olowan o manga rasul. Kiyapagimaman iyan siran. Ngkaino oto? Na kagiya ron minitoron so Qur'an. So sktano na aya kiyabaloy tano a khaira ummah, na kagiya sii rktano initoron so Qur'an. Ba ngka di kabaya a so kababaloy ngka a khaira ummah, pirmiro a pagtaw, na makalbi ka kiran, ba ngka di kabaya a makalbi ka kiran. Na ino akn di kabaya a makalbi ako sa giyangkaya kadandan o pagtaw? Na aya pitharo o Nabi, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah." Aya pithamanan a makalbi rkano, mapiya rkano, na si taw a piyaganad iyan so Qur'an, a rk sa ipmangndao niyan. Aya maana niyan? Di bo si makalbi angkaya manga taw a ipmangndao, ppaganad iran so Qur'an, pthamatn iran so Qur'an. "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabih." Mbatiyaa niyo so Qur'an, ka pkaoma sa alongan a maori a sipat niyan so manga taw a inimbolayoka iran so Qur'an. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Basta a giyangkaya a manga taw a pmbatiyaan iran so Qur'an, na apiya dn i kala a awid a akal, sakit, na asar ka mapapadalm ka so Qur'an, na bolongan o Allah so paniyakit a madn mandadalm sii ko anggawta. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmah." Aya maana kinitoron ami, a tig o Allah, ko Qur'an na skaniyan na bolong, wa rahmah, na go limo. Na opama rka maadn so Qur'an na apiya kala iyan a paniyakit na pkadaan rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Asar ka so Qur'an i nggolalan ka mambo, pmbatiyaan ka, imbolayoka ka, na rakhs, aya maana niyan na biyaloy ngka a so mandadalm ko Qur'an na piyaratiyaya ngka, oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan. Na giyaya na pd i ko baraka a kapakaoma niyan rka, a kapakapoon iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, a giyangkai a kipmbolayokaan ka sii ko Qur'an o Allah subhanahu wa ta'ala. Kadakdakl aya a giyangkai a osayan sii sa giyangkai a Qur'an. Antonaa i ikadowa? Aya ikadowa a kasabapan ko baraka na dhikrullah. Tadmtadm sii ko Allah. Sii ko da tano pn kaosaya sa giyangkanan a dhikrullah, tadmtadm sii ko Allah. Na aya kabasa o Nabi sangkoto a Qur'an, sa taw a batiyaan iyan ko kapakatorog iyan sa makatlo so Suratul Fatiha, na aya balas a imbgay ron o Allah na datar o miyakasidka sa 40,000 dirham. Makatlo. Suratul Fatiha. Amay ka pakatorog ka, na sa taw a batiyaan iyan so Suratul Fatiha sa makatlo ko kapakatorog iyan, na aya balas iyan na datar o miyakasidka sa 40,000 dirham. Sa taw a batiyaan iyan ko kapakatorog iyan sa makatlo so Qul huwallahu ahad na timbang a miyatamat iyan so Qur'an. Na tidinganan na so, na amay ka pakatorog ka na lmbd ka ba sii na cellphone ka aya. Na batiyaan ka, snggay ka on sa oras ko kapakatorog ka, di sii ka pthorog sa giyangkai a cellphone ka. Makatorog ka na cellphone na Piyanonor ko na miniptad saya na sii ka totoro, tirog ko cellphone ka. Da ka makabatiya. Ka sii ka tirog sa cellphone ka. Ba tago lakaw di ngkaya, o anda di mentay sa social media, manga kangodaan, manga raga, manga ngongoda. Na kena ba siran ptoroga ko Qur'an, ka sii siran ptoroga sa di ngkaya cellphone iran. Antonaa i ptorogan kiran? A last a maptoro iran sa di ngkaya cellphone iran na good night. Na tirog siran na good night. Da siran makabatiya sa Qur'an. Adi man a manga salakaw ron na salakaw ptorogan on. Na tiyan antonaa i kesoto ron. Torogan, na o ron kapantagi a kapatay, ana. So insha Allah, matako ron. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Di ngkaya cellphone. Na ngoto a kabasa ko, bapiyad ako ko, na pagosay akn. Di na pasad iyo manga Yahudi. Antangan iran aya sa kambinasa iran sa ipribat iran rktano sa kalipati tano sii ko kapmbatiya ko Qur'an. Katawan iran igira miyadosa tano, igira a miyadosa tano, na korang a kaptarimaa o Allah ko manga pangni tano. Na katawan iran o madosa tano na korang a katarima o Allah ko pangni tano, na inadn iran aya ka oman ka kaptan na madosa. Ngaino ka madosa? Dai naman. Tantalo o. Sii sa social media na kapakaya, kilin. Laka na ka di ngkaya cellphone ka, na pag-scroll ka, nda ka pagpon sa baba, kataya, ngiro ka siya. Ngiro na ka siya cellphone ka iyo. Matoon na ka di ko tap mabanog na ka, miyapong ka siya sa baba, na pndaken na ka na ngiro ka siya. Antonaa i miyasowa ka, o di na siya. Miyapangros. Di ba? Punga man sa poro ka, kagiya miyatago siya sa poro, miyatago siya sa poro, o ta pagilin ka, na ngiro ka siya. Ngiro na ka siya pan, o di na siya. Na gagawii daw a kakaptan ka cellphone ka aya ka, miiga ka pan, na tomitindg ka pan, na moontog ka pan, na di ka di mangros. Di ka di mangros. Liyo pn a giyoto a mapapadalm sii a manga kadosa na pkhakowa. Di ba? Na o di makaingat so manosiya na mataan-mataan a miyabimbinasonor ko dakwat a di ngka manga sarwa. Na miyada tano ko ayan tano, na kiyalipatan tano so Qur'an, na sii tano miyataman sa di ngka manga cellphone tano. Na ba ino a Peter, o ka ba tano di cellphone. Pausan tano sii ko kapiya niyan. Kailangan na senggi ka sa oras, amay ka pakatorog, na di ka pakatorog, di ka dn makabatiya sa Qur'an. Telo a Suratul Fatiha, na datar ko miyakasingga sa 40,000 dirham. Kena ba matag 4,000. 40, 40,000 dirham. A timbang a minisingga nga, oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na, dhikrullah, tadntadn sii ko Allah. Kasabapan sa baraka. Atay ako man na di ngka kasalam akn. Insha Allah, na pakasalam ako. Sobra isa ka oras a miyakapamangpd tano, sobra isa ka oras. Ipoon ako na alas 9:12. Na ati, aya maana niyan na dhikrullah. Tadntadn sii ko Allah. Aya patot rka na sakro ka bintang ka na katatadman ka so Allah. Kena ba aya katatadman ka na di ngka cellphone ka. Alladhina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Aya manga lalanta si akal, manga lalato si pamikiran na siran aya so pirmaminti a katatadm iran ko Allah ko katitindg iran. Tatadman iran so Allah ko kaoontod iran. Tatadman iran so Allah ko kaiiga iran. Ilay niyo man iyan. Sakro ka bintang ka, sakdo ka kaog ka na ipatot rka na katatadman ka so Allah. Udhkuruni adhkurkum. Tatadmi ako niyo, a tig o Allah, ka tatadman ko skano mambo. Sadn sa katatadmi ngka ko Allah na katatadmi rka o Allah. Sakro ka bintang ka na tatadmi ngka on so Allah na di ka dn maada sa katitiliki rka o Allah subhanahu wa ta'ala ko maito mala a limo na go so pkabinasa na pamakalidasn ka on o Allah. Misabap sa katatadmi ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kabasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a tig iyan a, "Idha dakhala ar-rajulu baytahu, idha dakhala ar-rajulu baytihi, fadhakara Allaha 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi, qala ash-shaytanu li ashabihi, la mabitun wa la 'asha'un." Igira a solkn o, a tig o Nabi, ko manga walay niyo, odi na sii ko manga kowarto niyo, odi na song kano ko manga pangnngkn na fadhakarallah, tatadmi niyo so Allah. Ngkaino oto? Qala ash-shaytanu li ashabihi, kaptharoon rka o shaytan. Ska, bolayoka ko shaytan, skano, oman i isa rktano na adn a bolayoka iyan a shaytan. Na o tatadmi ngka oto, permanente, apiya antonaa i isoon ka na tatadman ka so Allah, na ptharoon rka kon o shaytan. Ay pagariya, ina o. Imanto na miyablag ta dn ko kaprmbang ago miyablag ta dn ko kapagatoang. Ka kagiya permanente a katatadmi ngka ko Allah. Miyakaisa na, miyakatlo na ko na ngoto a dowa iblis. Kaolit ago palito. Di kon o kaolit a, ay pagariya, ino ka inipapalito a? Tig iyan a di ako ari palito ni, giyoto a bolayoka akn. Na igira akn na tadman iyan so Allah, na di ako ron dn makaatoang na makowa ko ako dn a ongos. Pkatorog man a tig iyan, na tadman iyan so Allah, na da makapalagoy ako na makowa ko ako a tnggaw. Tig ko na di ngoto a kaolit a, na o dowa nga niyan gari. Sakn na tig iyan na aya bolayoka akn. Na igira akn na di niyan dn katadman so Allah. Na pkhaona ko koman a listan iyan. Na langon a pkhakan iyan a tig iyan, na langon a da a rasa niyan. Kaya da in sa rasa ka miyakanakan a da. Pkatorog a tig iyan na di niyan katadman so Allah. Na da loloko-loko pan ako niyan pipiya. Langon a tig iyan a pnggalbkn iyan, na pkhaona ko ron a listan iyan. Ano niyan man iyan gdagdaan? Aya patot rka na tatadmi ngka so Allah ko sakro kabintang ka. Apiya antonaa i pnggolawlaan ka na adn angka sa ginawa ngka so katatadmi ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka mata-mataan amay ka ska na tadman ka so Allah subhanahu wa ta'ala, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na mata-mataan a so Allah na pakapagintaw ngka niyan ko doniya, a aya maana niyan na pakambabarakat niyan so kapagintaw ngka. Ka kaoto, tatadmi ako niyo ka tatadman ko skano. Antonaa onon i manga pipiya a tadmtadm sii ko Allah? Na miyakadakdakl a tadmtadm sii ko Allah. Miyakadakdakl a manga tadmtadm sii ko Allah. Datar a giyoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatani khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan. Habibatani ilar Rahman, subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdih. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a dowa a kalima, dowa a katharo a miyakakepkep a kapkhabalsa on o dila. Thaqilatani fil mizan, na miyakapnpnd ko timbangan sa alongan a maori. Pamana mapnd i timbangan. Habibatani ilar Rahman, na ikhababaya rka o makalimo on a giyanan so Allah subhanahu wa ta'ala. Tonaa onon? Subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdih. Subhanallahil azim. Subhanallahi wa bihamdih. Miyakakepkep sa katharo ko dila ogaid na miyakapnpnd i timbangan ko timbangan sa alongan a maori. Ino kaini? Miyakadakdakl a iya manga tadmtadm sii ko Allah. Khapakay man a maadn so sakro kabintang ka a palaya dn tadmtadm ko Allah. Ati opama na di ako dn pgopisina, na di ako dn, kowan. Giraw man aya, pngndao, na di ako pndagang, na di ako pnggalbk, kagiya palaya dn miyadowa na tadmtadm sii ko Allah. Pkhabaloy man so kapgopisina ngka a tadmtadm sii ko Allah. Khabaloy man so kapndagang ka a tadmtadm sii ko Allah. Khabaloy man a giyangkoto a aya maana niyan na kapnggalbk ka a tadmtadm sii ko Allah. Apiya antonaa onon i pnggalbkn ka na tadmtadm sii ko Allah. Ino kaini? Sa taw a makatorog na oriyan iyan na batiyaan iyan sa maka-10 so la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na aya balas iyan a imbgay ron o Allah na datar o miyakapmihajji sa Baitullahil Haram. A tiyarima hajjul mabrur. Ino kaini? Pkatorog ka na miyabatiya ka so Suratul Fatiha na miyakasidka ka sa 40,000 a dirham. Miyabatiya ka so Suratul Ikhlas, na miyatamat ka so Qur'an. Miyakagiro ka, "La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Na miyakapnay hajji ka sa Baitullahil Haram. Ino di, kagaga tano ini o di tano kagaga? Kagaga tano. Na aya bo a di ron kakagaga na bokl. Di ba? Na pokasn tano ron imanto. Sii tano bokl mpasinda di niyan silpon tano, o. Na sii tano di mbokla sii ko manga tadm-tadm sii ko Allah. Sa taw a tharoon iyan ko kapakatorog iyan sa maka-10 iyan matharo so La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, na o kapantag iron a kapatay na di di sogosorga. Ano ka ini? Aya maana niyan na miyamakala ini i arga a manga tadm-tadm sii ko Allah. Ha? La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim na o mamatharo ka nan sii ko kapakatorog ka na pakasorga sa sorga. Sa taw a tharoon iyan ko kapakatorog iyan so astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih sa maka-10. Na aya balas a imbgay ron o Allah na so langon o minitona iyan ko miyababa sa alongan. Opama na magagawii na mbatiya ka na imanto na so manga taw a minitona ka, miyakakilaya kano na aya timbangan iyan na datar o ba ka kiran miyakapamangni sa rila na rinilaan ka iran. Mabatiya ka di ron oto, astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih sa maka-10. Aya manga layar ka, di ba? Na o ba tano inilipat iyo. Tonoton ko ta pagini a miyatharo akn a mbatiyaan tano amay. Ko pakatorog tano. Suratul Fatiha, makatlo, o. Ikadowa na Ikhlas, makatlo, o. Antonaa so ikatlo? La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Makapira oto? Maka-10. Antonaa so ikapat? La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Makapira oto? Maka-10. Antonaa so ikalima? Astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Aya balas iyan na datar ka o miyakapamangni sa rila ko manga taw a minitona ka ko miyababa sa alongan. Datar iyo opama. Aya totona tano. Batiyaan ka oto na ba ngka kagaga a miyakapakatorog ka na songa kami na tig iyan, pagilaya ko niyo daan iyo. Di tano kagaga o ba tano pamaniki so manga walay, ka ba ko niyo koma sa Marawi. Na o batiyaan ka oto na datar ka o miyakapanik rkami, na miyakapamangni ka sa rila, na kiyarilaan ami ska sa tolos ikhlas. Alo ni man dada. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga tadm-tadm anan. Igira solga sa padiyan. Padiyan ka. Sa taw a batiyaan iyan so la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli shay'in qadir. O kasold iyan sa padiyan na paganay ron a balas a ibgay ron o Allah. Katawan iyo. Ilakad ka so kawanan a skingka na kilang mbgan ka o Allah sa 1 ka milyon a mapiya. Imbgay rka o Allah so 1 ka milyon a mapiya. Ilakad ka so kawanan a skingka. Ilakad ka so diwang a skingka sa kasold ka sa padiyan. Sa kiyatharoa ngka ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na miyailang rka so 1 ka milyon a marata. Giyoto so paganay ron, o. Ikadowa a balas a imbgay rka o Allah. Sabap sa so padian na darpa a Iblis, ka giyanan i pitharo o Allah a darpa o manga shaytan, Iblis. Na so padian. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pkalidasn ka o Allah ko kabinasaan, maito mala a pkabinasa ko sold a padian. Di ka dn kabinasaan, di ka dn kasookan, di ka dn aki kasoldan a shaytan sa sold a padian. O kiyabatiya ngka ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ikatlo a balas a imbgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala, sa maoto a kiyapakasold ka roo. Na o kapantagi ka roo a kapatay na diri sogo ko sorga. Kapantagi ka roo a kapatay sa giyangkoto a kiyabatiya ngka on ka sold ka sa, aya maana niyan, padian, na diri sogo ko sorga. Miyamakala i balas a tadmtadm sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sunnat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, giya plalakaw ka. Antonaa i sunnat iyan? Plalakaw ka, na opama ka kapantaran a plalakawan ka na aya ptharoon ka na, Subhanallah, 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 Subhanallah. Igira tomatakd ka, antonaa? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Manonondagay ka. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Opama na miyamakala ini a balas, katawan iyo. Makaoma ka pman na, alhamdulillah, alhamdulillah. Na, katawan iyo. Aya kabasa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a aya pinakamapiya a pkhababayaan o Allah a katharo o oripn iyan na di a katharoa niyan ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Pinakapkhababayaan ko anan o Allah a katharo o oripn iyan. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Pitharo o Nabi, man qala subhanallah, sa taw a tharoon iyan sa makaisa so subhanallah, kutibat lahu 20 hasanatan wa khutwat lahu 20 sayyi'atan. Sa taw a tharoon iyan sa makaisa so subhanallah na pkisorat a bagian iyan so 20 a mapiya. Na go pkisorat a miyaponas ko dosa niyan so 20 a marata. Wa man qala la ilaha illallah, sa taw a tharoon iyan so la ilaha illallah sa makaisa, na datar iyan mambo, 20 a mapiya a minisorat a bagian iyan, na go 20 a marata a miyada ko dosa niyan. Wa man qala Allahu Akbar, na sa taw a tharoon iyan so Allahu Akbar, na 20 a mapiya na minisorat, miniyoman ko amal iyan, na go 20 a marata a miyalbat ko amal iyan a marata. Wa man qala Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na go sa taw a tharoon iyan so Alhamdulillahi Rabbil Alamin sa makaisa, kutibat lahu 30 hasanatan, na pkisorat a bagian iyan so 30 a mapiya. Wa khutwat lahu 30 sayyi'atan, na kiyalbatan so dosa niyan sa 30 a marata. Aya maana niyan na 90 langon. Ay di oto na piyakaori o Nabi, di oto alhamdulillah, ka siyompatan iyan sa alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Piyakaori oto o Nabi a kiyatharoa niyan on sa di oto a hadith iyan, agi, inisompat iyan on a di oto a rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na mala mambo i katindg ka 30 a mapiya a miniyoman ko mapiya a amal ka, na go 30 a marata a miyalbat ko amal ka a marata. Manga oripn o Allah. Opama na manga tadmtadma i ko Allah, opama ka nggalbk ka o manosiya, na pakapmbarakatn o Allah so kapagintaw niyan, sabap sa di niyan oras tano na katii a kowan. Miyakalala a kiyapakalpas iyan. Balasan tano o Allah. Isa di nggai maana niyan na di tano di kowan, antonaa ini ba na kandaromasa, isa di nggai seminar tano sii. So manga bangsa tano, tomatandang matano sa pamakin'g, pagilay sii sa di nggai social media, pamakin'g sii sa di nggai radio station, na balasan kano o Allah sa da pithataman iyan i mala a balas, kapagintaw niyo sa di nggai ingd a doniya, sa da niyo kandarainon, sa di ngkoto, aya maana niyan na kiyapamakin'g niyo rkami. Baloyin o Allah so kapagintaw tano a pakatatagodayaan, pakatatagompiyaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Di nggai a pamilya Abdul Hamid, datar i ba iya labi, na go di nggai a, aya maana niyan na manga bangsa tano a manga pagari niyan, siran dn a mbata-bata, tonganay a magari ari, na pakambarakatan kiran o Allah so kapagintaw iran sii sa di nggai ingd a doniya, na aya samporna iyan na pagomanomanan kiran o Allah so limo. Di nggai a ptmbo sii, ka kna ba sii bo iya sa radio station, ka ago sii sa live, ka katii adn a di sii seminar, sii sa di nggai a aya maana niyan na darpa, na pakambarakatan kiran mambo o Allah so kapagintaw iran, na pagomanomanan kiran mambo o Allah so limo, rizki, na go so kabarakat a kapagintaw iran. Pakambarakatan rktano o Allah di nggai a olan-olan a Rajab. Amin. Na go so olan-olan a Sha'ban, na isampay tano niyan olan-olan a Ramadan sa mapipiya ginawa tano. Allahumma amin. Pamangni ako rkano sa maprila, o anda dn katarotop ko manga pamakin'g iyo na giyoto so kababaloy ko na manosiya di pkatarotop. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, masha Allah. Tanto a marayag na go masagogod a giyoto a kiyapaglagatan o sii sa giyangkaya alim tano a chairman. Chairman of the Board sa giyangkaya Al-Astika Foundation of the Philippines, a giya so ontongan o manga ulama sii sangkaya Kulining a Ranao. Manga ala i panagontaman sii ko kipsampayin sii sa giyangkaya dawa. Alhamdulillah, balasan kano ron o Allah alim. Basta man aya na giya so oras a kowan, kambegi sa manga pakaiza o adn opama, adn iyo ron a kasabogodi sii sa giyangkaya miyapamagosay niyan na, insha Allah, na kowan, kapakay makabgi kano sa pakaiza. Agi na isa. Pakaiza ron aya alim, kagiya opama na miyamamagay ako sa pamamagayan ko sa deka ko di na, na katang opama so kebay niyan na so di bagay ko na di niyan pagosar na ipilbedin. Aya maana niyan na so minipamagay ngka na anda dn i kinibgan ka on na tiyarima dn. Tiyarima dn oto. Pikiyan iyan sa da kano kiyabgan on na tiyarima rka dn, na sii rkaniyan so kadosaan. Da niyan a pamaroliyan. Ngkaino oto? So pamamagayan na so hadiya na hak. Makowa ngka. Apiya i kapkharangiti ngka sa giyangkoto a taw a pmbgay rka sa hadiya na aya patot rka na giyangkoto a aya maana niyan na katarimaan ka ko pamamagayan. Allahu a'lam. Ay, importante na, miyapasad dito. So balas na tiyarima dn. Mic ka, parang manali, baka sama ni andit ko, kaya sama ni lifetime sa station. Para open. Alhamdulillah, walillahil hamd, sabap sii sa giyangkai a tano di promasay, sii sa giyangkai a manga galbk, ka ipagisa tano a giyangkoto a di tano katawan, o di na, oto a kasamba tano a galbk tano. Alhamdulillah. Sabap sii sa giyangkai a katalolon. Oway. Aya kapiyapiya niyan a galbk, na so sabaad, na adn a pkhakibran on, oway, a tig iyan a misowasowa ka san, oway, igira manaya. Alhamdulillah. Lagid a giyangkai a sa pamana, lagid a giyangkai a kabatiya sa Qur'an, odi na kontes sa Qur'an, oway, madakl a di ron magpd, oway. Katawan tano angkoto a kapiya na ipagimitan ta ko pd ta kaparaw. Makakowa mambo, ino. Miyakakowa ta sa balas, oway, apiya da niyan paroliya, oway, a giyangkoto a mapiya. Sabap sii sa giyangkoto, di tano di kanggalbka sa lagid a aya manga pipiya, balago sa aya Qur'an, alhamdulillah. Oway, na di sabap, so kami sii sa giyangkai a kowan, manggalbk a mapiya na di kisowasowa ko saitan, oway, ka katawan tano na di anan a saitan, oway, na pona na galbk a pirmiro na tiyakdangan iyan, opama na siyakobangan iyan, na tig iyan a misowasowa ka san, na manga taw. Alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullah. Lagid oto dn i kowan, masasabagad oto. Oway. Oto, so di kanggalbk sa mapiya na tiyarima o manga taw, antaa ka di iran tarimaa, na so balas ka na ibebegay rktano o Allah. Iptoman rktano o Allah, na aya na kabalas iyan oto a manga taw. Oto a term a di tano di tharoon. A sabala man a di ngaya dagangan tano. Di ngaya dagangan tano, na da ba niyan kakalapis. Oway. Makaoma tano sii ko pmarada tano, miyamarada tano. Na miyakalaba tano dn. Ana miyamasa on sa da miyamasa on, na miyakalaba tano dn. Aya da makalaba a miyalapis na sa da on pamasa. Aya mala na giyangkoto a manga taw a manga pangalang, di mangalang ko mapiya, na manga taw anan a pd sa sipat iran na sipat a munafiq. Na opama ka mamunafiq, angkanan a kapangalangin ka ko agama, na aya darpa o manga munafiq na so ampas, di dalm o apoy ko naraka dn. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Mataan a so manga munafiq na aya darpa iran a tig o Allah na so ampas, di dalm o apoy ko naraka dn. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, balasan o Allah giyangkaya manga pasiseminar sii ko kapamgiran mambo sa manga pakaiza. Bersama Siti Sinaida. Okay, manga lutang pa kena. Halo. Samanaya na giyangkaya pag-acknowledge ami a giyangkoto a manga bangsa tano sangkaya Paris, France, giyangkoto a si Haji Siti Zenaida Abdul Hamid, giyangkoto a si Rahma Abdul Hamid, skaniyan i mababaloy a lima a maka-sponsor sa giyangkaya programa tano a Abdul Hamid Broadcast System, DXN Radio Monthly Islamic Seminar, giyangkoto a si Kaka Rahma, Nurhaim Abdul Hamid, giyangkoto a si Zenaida Abdul Hamid. Ago pd pn a pag-acknowledge ami na giyangkaya manga pd a darag giyangkoto a si Alex Sultan, samanaya na tig iyan manaya na di mamakindg, giyangkoto a si Nao Sarigan, Nas Sarigan, di mamakindg mambo, sii sa giyangkaya poon sa pagani alim na da iran dn a ptaas i bo di iran di kapamamakindg, giyangkoto a si Kabab Abdul Wahid, giyangkoto mambo a madakl sa rani alim sabap sa di tano plakay sii ko kowan, pmbatiya tano ron, insha Allah, acknowledge kano na manga bangsa mi, balasan kano ron o Allah, manga bangsa mi sangkaya social media sii ko lalayon iyo di kapamamakindg, pmatandang mapiya a pamamakindgan sii sa giyangkaya alim tano, chairman of the board sii sa giyangkaya Asdiqa Foundation of the Philippines, sa Al-Alim Ismail Balindong. Samanaya na last na pakaiza, oway na pakaiza rkano na kapakay pn ako, pabo. Adi, ibarat, o. Nakagiya na katamat sa Qur'an, a. Ibarat na ptamat, ptamat adi. Na aya ko pmbatiya ta ko Suratul Baqarah, na so Alif Lam, so palo Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la rayba fih, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ikraha fid din, ago so lillahi ma fis sama, o, taman ko siyan. Ayo tabi gira pkatodong tano, ayo tabi pagomana ta ko sa pmbatiyaan ta, o. Na kagiya sabap sa, pamano ko na, pano so Qur'an, na, sibatan so, paganay a Suratul Baqarah, ago so look iyan giyangkoto a Ayatul Kursi, ago giyangkoto a kaposan o Suratul Baqarah, inisogo o Nabi a pmbatiyaan iyo anan ko kapmakatorog iyo. Sabap sa kagiya lindongan a mala sii ko kapakatorog, liro pn na mala a balas a ipmbgay san o Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba da a balas iyan. Ka miyakalala anan i balas a di ngka anan kapmbatiya sii sa di ngka anan a paganay a Suratul Baqarah, so Ayatul Kursi, a aya mala na di ngoto a kaposan iyan a manga ayat sii sa Suratul Baqarah. Na madakl anan a balas a ipmbgay san o Allahu Ta'ala, ka sii anan matatago Fadailul Qur'an, na madakl anan. Na pd on a di ngoto a aya maana niyan na pakisiyapa ka o Allah sii ko kawiyawi ka sangkoto a katotorogan ka sii ko, aya maana niyan na kagagawii ko maito mala a pkabinasa, pkaantiyor. Go so kabinasaan o manga jinn, na go so aya maana niyan na kabinasaan o manga pangangatao. Pd on oto. Sihr. Giyoto a sihr na giyoto so manga pangangatao. Na pakalidasan on o Allah sangkoto a katotorogan ka sa di ka dn masogat a katao ko katotorogan. Wallahu a'lam. Na, ba dn. Giyoto. Alhamdulillah. Na isa pn aya, o, kna ba tayni di manga batabi, ya, di. Ibarat, o, sa kataman bo na di ta di nggalbk ko agama, o. Na so manga sopd ta na di nggalbk ko agama. Inimbitar ta o pd, da ta manga sangka kagiya mikokowa niyan so nasar ta mambo, adn a mikokowa na, ina da ta makadarpa ko kaimbitaran ta. Kay manga puro nga na usog ta. Opama na palaya sa seminar, opama. Palaya na wa ibarat. Anto na, nga bisa. Matabi niya. Giyangkaya imbitar, na kay pd sa kabnar. Giyoto a imbitar o. Igira inimbitar ka o pagari ngka na kabnar, kowan ka o. Tonaa ba, na pakadarpa ka ko imbitar. Bnar anan a hadith anan. Pd anan sii ko manga kabnar. Sii ko da a ba niyan mitataarud a manga galbk a manga pipiya. Sabap sii sa giyangkoto a galbk a mapiya na skaniyan on di nggalbk na makapmangni ka on sa rila. Di ako pakadarpa kati. Kna ba igira indarpa na ba giro man iyan. Mas adn mambo a galbk a mapiya. Datar imanto, makaparangani imanto a sogoan akn. Na inimbitar ako o manga bapa akn a pagawii siran, na tig akn a korasa akn imanto. Oway. Pmangni ako rkano sa rila, ka di ako rkano pkadalpa, ka adn a oras akn. O lakay ako ini imanto, na pnirisogo kiran, di pkirata ginawa iran. Ikadowa, mitataroda iyan pn. Na miyakalala imanto a programa o manga alumni sii sa Jamiatul Marawi Al-Islamiyah. Na imanto na sii siran sa Jamiatul Marawi sii sa Marantao. Na mipapasang a manga sangan akn on mambo. Na sabap sa kagiya di na da'wa mambo ini na. Palaya da'wa na di pakaplalabiyan sa makaplalabi rka on na giyoto i aya maana niyan na mapiya. Sa kna ba adn a dosa ngka on sa di ngka kapakadarpa ko imbitar rka o pagari ngka, adn a mitataroda iyan a isa mambo a simba sii ko Allah. Wallahu a'lam. Na alhamdulillah, tanto oto kowan, marayag na masa goro da giyangkoto a manga pakaisa iran. Ago sii sa giyangkaya programa tano, Abdul Hamid Broadcasting System, pasalamatan ko bo giyangkaya alim tano sii ko da niyan kapangandarainon. Miyapakalbi niyan a giyangkaya kalilimo tano sii sa giyangkaya kadakl a manga galbk iyan, pasalamatan ami ska ki alim sii ko karanggibo salamat sii ko da ngka kapangandarainon. Ago pd a pag-acknowledge ami pn a giyangkoto a dii baloy, katii a watching, di mamakineg, salamat kano san a manga bangsa mi a tomatandang a mapiya a pamakineg sangkaya social media, giyangkaya dii baloy. Sabap roo na sabap sii sa giyangkaya oras tano na pakadowaan tano si alim sa giyangkaya mambi kapagodas iyan sii sa giyangkaya programa tano sii sa giyangkaya Abdul Hamid Broadcasting System Monthly Islamic Seminar. So alim, dowa tano. Na langolangon tano mniyat. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا حي يا قيوم يا ذا القوة المتين، إنك أنت الله يا مجيب الدعوات، استجب دعاءنا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, giyangkaya seminar, aya mala na giyangkaya oras a giyangkaya istasyon Abdul Hamid Broadcast, nago sii sa giyangkaya social media, pangnin ami rka, pakambarakatan ka ini ko manga kaoyagoyag ami, ya Dhal Jalali wal Ikram. Giyangkaya manga tonganay ami a di mbantay nago so tomatandang a pamamakin'gan sa giyangkaya Abdul Hamid Broadcast. O giyangkaya manga bai a da makandarainon a miseminar sa giyangkaya paganadan ko agama. Pangnin ami rka, kalimoon ka siran, ya Allah. Pakandaklan ka kiran so manga limo ka, nago so manga kabarakat, ago so manga rizki a madakl a manga halal, ya Rabbal Alamin. Giyangkaya si bai a labi, o giyangkaya manga pamilya niyan, manga mbawataan iran, manga pagari niyan. Tomataros a somasalapidaw sangkaya programa na pangnin ami rka, pagomanomanin ka kiran mambo so limo rahmat, manga rizki a madakl a manga halal, ago so manga menang iran ko doniya. Na pangnin ami rka, tarimaan ka so pangni ami rka, ya Allah, pakambarakatan ka so kapagintaw mi sa giyangkaya ingd a doniya, ya Rabbal Alamin. Pangnin ami rka, ya Allah. Pakambarakatan ka rkami a giyangkaya olan-olan a Rajab nago so Sha'ban, na sampayin kami ngka ko olan-olan a Ramadan. Pangnin ami rka, kalimoon ka so manga ina ami, manga ama ami. So miyamatay ron na baloyan ka so manga kobor iran a pd sa kalamalama ko sorga. Liwanagi ngka so manga kobor iran, ya Allah, sampayin ka kiran rkami so salam a miyakalinintad. Poroon ka so manga daradat iran ko kobor iran na aya mala na sii ko sorga. Ami, manga babo ami, manga pagari ami, manga babay ami, nago so manga tonganay ami, ya Allah. kadakdakl o manga Muslim sa ingd a doniya, ya Dhal Quwwatil Matin. Imanto na pgilayn ka so manga Muslim ko kala iran i pandoan na siran i pkhaparatiyaya, miyadi ami ka ikhtiyar, ya Rabbal Alamin. Na pkhasambi ami so di ami di kinggolalanan ko simba mi rka ko waswas rkami o Iblis a kiyamorkaan. Tarimaa ngka so pangni ami sa bgan ka rkami so hidayat. Toroan ako kawiyawiyag ami ko doniya, ya Dhal Jalali wal Ikram. Tabangi ngka so manga pagari ami a Muslim sa ingd a doniya. Lalakbo na so manga pagari ami a manga Muslim sa ingd a Gaza. Tarimaa ngka sa somiyanga sa shahid kiran a pamakatarosan ka dn ko Jannatul Firdausil A'la, ya Allah. Giyanan a pphangasa-sakit kiran, miyangangl kiran. Amin. Pangnin ami rka, pakibolongi ngka siran, tawfiqi ngka so manga Muslim sa doniya, ka sirbisyowan iran a giyangkanan a manga Muslim a manga angal sa ingd a Gaza, ya Rabbal Alamin. Amin, ya Allah. Tabangi ngka so manga mujahidin, ya Allah. Sa kapdi kiran di kapraki mamono a giyangkanan a manga ridoay o agama mi a agama Islam, ya Rabbal Alamin. Amin. Giyangkanan a sandiyata iran a ippolang iran ko manga Muslim. Na pangnin ami rka, ya Allah, kowai ngka sa bgr, na di niyan kabinasaan so manga Muslim. Sa sii mibinasa ko antangan o manga ridoay ami, ya Dhal Jalali wal Ikram. Ya Allah, tagoy ngka sa kalk so manga sombr o manga ridoay ami, ya Allah. Tagoy ngka sa sawan pangandam so manga sombr o ridoay o agama Islam, ya Rabbal Alamin. Pakambknan ka so karangit, katgas o manga mujahidin. Nago so katitikna o poso iran ko paratiyaya rka, ya Allah. Aya bo a pkapatay na ska, aya bo a pkabinasa so manga galbk na aya bo a kabinasai ko manga Muslim na o kabaya ka, ya Allah. Sa so kapmbinasa kiran o manga sorang a ridoay ko agama na di ran kabinasaan, ya Dhal Jalali wal Ikram. Pangnin ami rka, tarimaa ngka so pangni ami rka, ska i pnarima ko pangni, pd angka ini ko pangni ko liyawaw o lopa a tiyarima ka, ya Dhal Jalali wal Ikram. Siyapa ngka so manga tonganay ami, mapiya anda siran dn matatago ko liyawaw o lopa, ya Allah. Pangnin ami rka, tarimaa ngka so pangni o manga Muslim a di mamangni imanto a gawii, ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunubi ummahatina wa li ajdadina wa li ajdatina wa li azwajina wa li awladina wa li akhwanina wa li akhawatina wa li jami'il mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat, ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz ya Ghaffar. Bifadlika, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. You are listening to DXCM, DXCM, 102.2 Radio, radio. Your station for music and